cuma nak ajak dia pergi kuliah boleh, tak ada masalah, mai pergi kuliah, dia kereta dia, kita kereta kita. Betul tak? Ada sama-sama dekat pergi kuliah parking. Padahal pikiran saya itu yang perempuan ikut ya bonceng sama yang cowok gitu ya, masa boleh gitu kan. Ternyata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dan saya senang kembali bisa bertemu dengan Anda semua, bisa berjumpa lagi, bisa bersua lagi, bisa mengikuti program lagi, bisa mengadakan hal-hal yang positif ya teman-teman. Amin amin ya rabbal alamin. Karena di channel ini akan ada program yang namanya program ngaji bareng yang akan membuat teman-teman itu banyak mengetahui sesuatu, banyak mendengarkan ceramah-ceramah dari orang yang alim, dari orang yang pakar segala bidang agama. Dan yang penting sekali, teman-teman pasti akan berbeda daripada orang yang tidak pernah ngaji ya teman-teman. Amin amin ya rabbal alamin. Dan yang terpenting, semoga teman-teman semua yang biasa mengikuti program ini bisa digunakan ilmunya, bisa bermanfaat dalam kehidupan teman-teman setiap harinya ya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini saya akan ngaji pada Ustadz Adhar Idrus, yang mana Ustadz Adhar Idrus ini ketika dijadikan materi dalam program ngaji bareng ini biasanya sering rame yang ngaji ya, banyak yang nonton ya teman-teman. Nggak tahu entah kenapa. Dan saya juga merasa banyak ilmu sih yang didapat ketika ngaji kepada beliau ya teman-teman. Di sini saya sudah siapkan ya videonya dari channel Batsmel TV ya. Ini judulnya Lawak Gila tapi berilmu. Wah, ini yang keren biasanya, sudah lucu, lawak, jenaka ya, tapi banyak ilmu di dalamnya. Ini yang saya suka teman-teman. Terus di sini ada lafaz cerai yang jatuh talak Ustadz Adhar Idrus. Lah, ini terutama yang sudah punya istri, yang sudah berumah tangga ya, ini harus tengok sampai selesai biar nggak gagal paham gitu teman-teman. Karena tidak semua mungkin lafaz cerai itu akan menjadi cerai, dan tidak selamanya lafaz yang dikatakan kita itu seakan-akan tidak serius ternyata bisa serius. Mungkin seperti itu, dan saya nggak tahu juga. Makanya kita tengok video ini sampai selesai biar kita tahu apa yang akan disampaikan oleh Ustadz Adhar Idrus. Oke, seperti biasa jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Suami kita kata, seorang suami itu berkata, aku telah cerai akan dikau, jatuh. Aku telah talak akan dikau, jatuh. Allah. Kita yang tak kahwin ni pun ada ilmu ni, boleh tolong tegur kalau ada masalah berlaku pada orang yang dah berkahwin. Sebab tak mesti kita nak amal. Saya bujang lagi belajar benda bab talak ni ustaz. Hei, ni ilmu agama. Jadi pengetahuan bagi dirimu. Mana tahu ada kawan-kawanmu yang sudah berkahwin melakukan masalah yang sama, kita boleh terang tak? Kita boleh terang, boleh share, faham? Betul-betul ya. Tapi nak share kena kemah lu, faham? Nah, dah ada kalau gurau-gurau mana? Gurau pun jatuh juga. Main-main jatuh. Nabi kata dah apa kan? 3 perkara, bergurau pun jatuh, sungguh pun jatuh. Pertama nikah, kedua cerai, ketiga rojak. Allah. Dia gurau je. Mak, sebulan 2 ni tak apa dah mau dengan binimu. Kalau ada mau bagi-bagi dengan binimu jogging. Aku cerai dah bini aku. Apa? You dah gurau je. Gurau je sudah jatuh satu talak. Allah, itu kan bahaya. Sudah kan? jatuh. Jangan buat main-main jatuh dah. Reda kepala otak apa lagi? Faham tak? Ni hukum syarak. Bak Nabi khabar dah. Nampak? Salasun jidduhuna. Jiddun hazluhuna jiddun. Nampak tak? 3 perkara
Kalau gurau pun jatuh, kalau sungguh pun jatuh. Nabi sebut dah. Faham? Dia buat main ke isteri dia yang nak bagi hadiah. Ingat tak hari ni anniversary kita kahwin 10 tahun. Hadiah apa bang? Bestnya tutup mata. Okey, tutup mata. Cepatlah bang. Dengar saya telah cerai awak satu tak lah. Dia gurau, faham tak? Ya kalau orang macam ini bahaya banget ya, masa ada orang macam itu ya. Semoga nggak ada ya teman-teman. Masa ada ulang tahunnya cerai satu ya, menakutkan ya teman-teman. Apa? I'm joking. Nampak? Saya bergurau saja. Terkejut saya. Terkejut kepala hontak hang. Sudah jatuh talak, tapi dua-dua laki bini jahil tu ke? Tak. Bagi dia tak jatuh harap. Sudah Bagi dia enggak jatuh. syarak. Bab tu kena pergi mahkamah syariah. Dulu tak payah pergi mahkamah syariah, orang pandai hukum. Faham? Dia ni ramai orang buta hukum. Kena pergi mahkamah syariah. Nak untuk mengesahkan. Jangan main-main. Dah kalau dak belajar tak jatuh Pasal suami kata gurau je, buat lolok je. Bini kata terkejut ai. Ingat ke betul tadi? Bodoh. Padahal ni terlaksana. Jadi dua-dua duduk stay molek-molek ada, padahal sudah Cerai. Allah. dah tak orang mengajar, tengok raja lawak. Nampak dah? Lepas tu bodoh, lepas tu mampu. Dah tahu ke benda. Bukan marah berhibur. Belajar agama. Allahu Akbar. Allah Maha Besar mana agama nombor satu. Dunia keriang. Faham? Orang duduk mengajar dah hukum karayak, hukum apa semua gitu gini, dia duduk dengar muzik. Faham? Lepas tu tak erti benda. Bukan nak kita nak marah muzik. Siapa tinggal benda penting dalam kehidupan, iaitu belajar ilmu agama. Belajar dulu. Faham? Mu minat MU ke, Chelsea ke, JDT ke, apa ke, mu minat badminton ke, roller skate ke, skateboard ke, gitar ke, belajar dulu. Ni fardu ain. Tak belajar dosa. Bukan marah muzik. Kita pun minat gak muzik, faham? Tapi tak lah lagu-lagu keras macam orang tu muda-muda ni. Kita Metallica je. Allah, ada aja sekali Iron Maiden. Nampak tak? Bergurau, jatuh talak. Tapi dua-dua jahiliyah. Ini jahiliyah moden. Nampak? Berlakon. Mu nak berlakon? Mu kata aku tu. Aku berlakon. Betul tak? Berlakon tak berlakon jatuh. Dalam berlakonan itu isteri dia berlakon juga, menjadi isteri juga. Suami jadi suami, isteri jadi isteri. Nampak? Dia pun kata ke depan tangan depan muka bini dia dalam berlakonan tu lah. Pergi balik, aku telah cerai kamu. Maka jatuh talak. Pasal memang depan tu isteri dia. Tapi kalau yang jadi isteri dalam drama bukan isteri dia, tak jatuh. Jika dia kata aku telah cerai kamu, tak jatuh. Sebab namanya kamu bukan isteri dia. Iya. Jatuh tak kita tolak orang lain? Enggak. Jatuh tak? Jatuh. Kalau jatuh sedar. Mu mak jaga mak, kalau dalam bulan 4 ni mu tak boleh bayar kat hutang aku cerai ni mu. Yang hanya kau orang nampak? Kawan tu baru kahwin cerai pula. Lepas tu boleh cerai. Tu lah. Dolah cerai. Tak kebengong namanya. Tetapi Cerai kena hutang ya. dalam lakonan, dalam sinopsis itu dia kata gini. Den,
Kata mari dengan isteri. Mana seorang je? Aku telah ceraikan isteriku. Maka baru jatuh isteri dia. Di mana saja isterinya ada. Di rumah jatuh, isteri dia ada di sekolah, isteri dia ada di pejabat sedang bekerja, jatuh. Sebab lapasnya aku telah cerai isteriku. Faham? Jatuh di mana saja isteri dia berada, walaupun isteri dia berada di planet Mareh atau di planet of the egg, jatuh. Faham? Ada itu pasal aku syubhah. Isteri dia dua, ku nanti dua kata dua. Jangan cari pasal. Isteri dia dua. Dia kata aku telah cerai isteriku. Maka isteriku hukumnya satu. Dia kira isim mufrad dalam bahasa Arab. Maka bila satu hak nu dua. Ada syubhah. Syubhah tidak boleh mencabut ikatan perkahwinan. Dia kena jelas. Aku telah cerai isteriku. Baru jatuh dua-dua. Faham lagi? Dalam lakonan, dalam kuliah tak jatuh. Cuma istri yang mana ya? Kalau yang satu cuma istri yang mana dulu? Apa yang lebih ke yang tua atau yang muda itu yang dicerai? Kalau ketika pakai bahasa anggaplah isi mufrad ya, yang pakai tunggal. Kalau dalam kuliah jatuh, siang lah ustaz-ustaz. Sampai bab pada menyatakan cerai. Bab ni tak baca Nampak tak? Dah kali baca bujang ngomong ustaz. Nampak tak? Ni kau lain pula. Ngajar pula. Malam ni bab dia jaga molek bang. Bab cerai malam ni bang. Jeng. Makom taklim tak jatuh. Gitu juga kalau kita menjawab persoalan orang. Walaupun bukan mengajar dalam kuliah, orang tanya tepi lokang je, kita tolong jawab, tak jatuh buat contoh. Faham? Ya. Siapa yang tahu ya bisa menjawab, jawab ya. Loh. Jadi kalau kata aku telah cerai isteriku, jatuhlah isteri dia di mana saja berada. Walaupun dia berlakon. Tapi kalau dalam tu dia kata aku telah cerai kamu, isteri dia tak jatuh. Melainkan kamu tu memang isteri dia yang sungguh. Faham? Bila faham baru share. Faham biar faham Malek, jangan faham ni je. Takut faham balik lagi bahan cah kuih tiaw sepinggang. Mana semalam nampak? Udah ya. Ini memang sangat perlu kehati-hatian ya, perlu ekstra hati-hatilah. Karena perkara ucapan talak ini bisa berdampak sangat besar ya teman-teman. Bahkan mungkin kalau kita sering membuat kata talak ini dibuat mainan, sering dijadikan mainan, mungkin akan mendapatkan penyesalan. Ya mungkin kalau satu kali mungkin bisa dimaklumi ya. Saya sebagai hadiah ulang tahun saya talak kamu satu. Terus nanti yang ulang tahun lagi saya sebagai ulang tahun telak dua gitu kan. Terus karena cuma tinggal satu, dia nggak mau lagi, tiba-tiba ada masalah dia jatuhkan telak lagi, maka mungkin akan penyesalan yang dia dapat. Makanya untuk masalah talak ini memang kita harus hati-hati sih. Ya kalau misalnya seperti saya sih nggak apa-apa walaupun nggak hati-hati, karena orangnya nggak ada, siapa yang mau ditelak kan gitu ya teman-teman. Saya nggak punya pasangan, nggak punya istri, makanya walaupun saya bilang 1000 kali nggak akan pernah sukses yang namanya talak, kecuali kalau saya sudah sah dengan tunangan saya nanti, maka disitulah saya tidak boleh bermain-main dengan kata-kata talak. Karena kenapa? Karena kata-kata talak itu merupakan salah satu hal yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang harus kita jaga hati-hati. Oke teman-teman, kita lanjut ke video selanjutnya ya, video yang kedua. Karena tadi itu durasinya cuma 8 menit ya, kita tambah durasi yang 7 atau 8 menit lagi ya teman-teman, supaya kita bisa istiqomah dalam channel ini, yaitu 20 menit minimal kita ngaji ya teman-teman dalam satu harinya ya. Oke, di sini juga saya siapkan apa judulnya ini ya. Oh ini Ustadz Azhar Idrus 2011 UAI Ustadz, iya biasanya. Lawak habis kapal kena kejar rimau. Ini kayak
seru juga ya. Semoga ini bisa banyak manfaat kepada kita ya teman-teman. Oke, kita lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Prank pergi dengar kuliah ustaz. Ni makan makanan kosher daripada sudut syarak, terutamanya bila darurah. Darurah ni boleh makan belaka. Sebut darurah. Famani turra ghaira baghin wala adi fala isma alai. Barang siapa yang telah masuk, bukan sengaja masuk, dalam sempadan yang dia terpaksa duduk di situ, bukan dia sengaja, bukan nak lebih, maka fala isma alai. Jawabnya dia tidak ada dosa. Mana? Bila dia buat benda yang haram. Mana? Dalam bab lapar, darurah, makan yang haram. Tapi tidak ada alternatif. Jangan bila masuk hutang, tak ada nasi, makan babi. Bukan. Mungkin kena makan daun kayu dulu. Nampak? Baru darurah. Ni daun kayu ada, akar kayu ada, pucuk-pucuk paku ada, bahan dah babi. Nampak? Bila lepas tu dia terbit kaedah ad-darurah tu tubihul mahzurah. Mahzurah benda yang dilarang, tubih mengharuskan dengan sebab depan ad-darurah. Nampak? Dia kita kaji mana-mana pun darurah tak ada masalah. Tak usah kata setua apa, peluk tak ada masalah. Peluk orang. Kita orang kita lalu ke tepi sungai, orang awet dia naik skuter beruk. Skuter beruk ni skuter hok dia naik kaki dia duduk cokang gitu belakang. Tengok puduh ke sini. Kalau motor lain kaki duduk bawah. Motor ni kalau duduk belakang gitu puang. Macam anak beruk. Orang Terengganu panggil skuter beruk. Jadi kona-kona lepas jatuh dalam tali air. Help me dia panggil. Kita ni pandai berenang. Maka kita terjun pergi ambil dia. Wajib kalau kita pandai berenang. Sebut dalam kitab Yas'alunaka fiddin, siapa pandai berenang dan ada orang lemah, dia tak terjun pergi selamat, berdosa. Faham? Maka dia berenang. Perempuan ni mandi. Rupanya dia nak mandi situ. Memang dia kona-kona nak mandi. Nampak tak? Lemah sungguh. Maka bila lemah, adakah kita pegang gitu sikit je baju dia? Mesti kita kena peluk. Tak ada masalah pasal darurah. Atau kejar di rimah kejar opang tengok. Kita ada datang motor. Maka kita ambil opang tu duduk tak belakang, pegang peluk kemah awak lari daripada rimah. Tak ada masalah. Kerana apa? Kerana rimah kejar. Jaga nyawa dia. Ini panggil darurah. Sebab tu kita kena sengka baik. Awak jumpa-jumpa kan, peluk-peluk kat jalan tu kan. Bawa weh. Kena sengka baik. Husnuzan ni mungkin dikejar rimah. Soalan apa tu makan. Soalan terakhir, mana hukum bawa girlfriend pergi kuliah ustaz? Baik. Allah cipta laki-laki, cipta perempuan. Perempuan suka laki, laki suka puang. Betul tak? Awak suka lelaki? Kalau awak suka sama lelaki berat nanang, nampak? Bila begitu, ada hak-hak umur dia. Bila kita kecil, kita dengan perempuan ada rasa tak ada. Masa kecil-kecil kita umur 6 tahun atau 7 tahun, kampung kita kan kata aja main kan, masih kecil-kecil. Budak puang kawan kita ni umur 5 tahun, kita 6 tahun, dia 5 tahun, main buat pondok-pondok. Dulu pernah main. Jirang sebelah anak puang umur 5 tahun, kita umur 5-6 tahun, kita ingat main pondok-pondok, masuk tidur dalam pondok, buat tidur gitu. Lepas tu buku nasi lemak. Nampak? Pasal masa tu tak ada lagi rasa apa-apa. Dia main saja. Nampak? Tapi kalau puang 23, laki 26, boleh main pondok-pondok gitu. Oh, dah boleh dah lah. Nampak? Dia akan tubik baby pondok. Jadi bila kita dah besar, dia sampai hak umur nak kahwin. Semua orang nak kahwin. Lepas kahwin pun nak kahwin juga. Sebab itulah bila nak kahwin, mesti ada perasaan dulu. Nak kenal dulu. Ni tu big buah girlfriend, teman wanita. Sebab tu siapa nak ambil girlfriend, niat nak kahwin, lepas hak tu dulu sebagai dosa.
Tidak berdosa kita. Kita kawang dia, kita nak mendalami dia, kita rapat dia, tujuan bukan nak kahwin. Nak buat geprank saja, haram, tak boleh. Faham? Nak kahwin, dah bila nak kahwin, boleh bebas. Tak. PHP. Nampak? Nabi larang, mereka ada mahram. Tak ada masalah. Ni saya nak kahwin dengan dia tapi tak tunang lagi. Minggu depan akan bincang balik. Cuma nak ajak dia pergi kuliah. Boleh. Tak ada masalah. Main pergi kuliah. Dia kereta dia, kita kereta kita. Betul tak? Sama-sama dekat pergi kuliah. Parking. Padahal pikiran saya itu yang perempuan ikut ya bonceng sama yang cowok gitu ya, masa boleh gitu kan, ternyata bawa motor beda-beda ya teman. Dua belah gitu. Nak suruh dekat muka dia, duduk dekat lipat gitu. Itu. Nah. Boleh tak aja ustaznya. Ma'azi mahraming, Nabi kata melainkan dengan ada mahram kalau tempat itu terpencil. Kalau tak terpencil tak apa. Tak di khalayak ramai. Dia makan meja ni, kita makan meja ni, tak ada masalah. Nah, yang sebenarnya tak haram lagi. Kita duduk dalam kereta, dalam gelap, malam yang begitu malam, lewat dah, sebenarnya asal tak haram lagi. Yang haram zina. Haram. Zina tu yang haram, yang Tuhan marah sangat. Sebab duduk sebelah ni, nak tak buat benda, tak sentuh benda pun. Dalam kereta, gelap, tak ada orang mari. Tepi laut, hujan lebat pula. Dia sebelah, kita sebelah. Nah, kita driver, kita pegang steering. Walaupun parking bawah-bawah pokok gu, tapi kita dah lepas steering. Dia duduk sebelah. Asal ini ulama sebut tak haram tu. Kalau kita boleh maintain gitu, semua orang bila duduk keadaan itu tidak haram. Nampak? Yang haramnya zina. Batu hak jadi sekarang sudah jadi haram sebab syadz zarai. Nampak? Wala taqrabuz zina. Benda-benda ni dia akan membawa kepada zina. Pasal adanya kalau kita test 10 orang, adakah 10 orang akan jadi kerah gitu pegang steering? Tak. Nampak? Oh, warak macam aku, jeng. Kujeng. Apa kujeng? Abang tadi enggak jelas tadi. Tak sungguh, pasal kita test dah. Dia tidur dengan orang puang. Bukan kemarin lah. Kerana kita pernah alami, hidup sebelah, dia jadi pelik. Nah, syaitan tu pelik, dia akan hasut. Nah, dia akan hasut, bukan hasut suruh goda. Maknanya, nah, macam-macam. Dia suruh buat romantik lah, dia suruh tegur lah, suruh belendek tabel lah, suruh pegang tangan lah. Betul tak? Mesti ada rasa gitu tak? Kalau tak rasa gitu, mati wujud. Dia masalah gitu. Benda ni, oleh kerana itulah, maka sebelum lagi daripada berzina, nak berdua-duaan itu diharamkan sudah-sudah. Pasal hak goliknya tak macam Rasulullah ni sebutlah kitab khasa isun Nabi, walaupun dia duduk keluar macam mana pun, dia tidak akan ada nak sentuh perempuan atau nak buat khianat pada perempuan. Itu Rasulullah. Kenapa? Kerana masih dia kecil, 2 kali buat keluar jantung, hati basuh, belah, basuh dengan air zam-zam, jahit balik. Betul tak? Kita ada mari belah. Tak ada mari belah, maka tidak dijamin oleh. Udah ya. Alhamdulillah. Seru banget ya. Kalau Ustadz Azhari terus itu ketika menerangkan sesuatu dan dijadikan contoh-contohnya itu loh yang membuat ngakak sumpah. Dan nggak tahu dah yang mau ngomong apa dah, tapi tadi itu seru banget karena tadi itu membahas tentang anggaplah batasan-batasan antara perempuan dan laki-laki ya, yang mana tadi bahwasanya yang tidak boleh itu aslinya zina ya teman-teman. Kalau berzina itu nggak boleh. Terus karena apa tadi keterangan Ustaz itu, la taqrabu zina ya, jangan mendekat kepada zina ya, akhirnya hal-hal yang bisa mendekatkan kita berbuat zina maka itu diharamkan. Misalnya berduaan yang apa ya, yang bisa menimbulkan syahwat, yang bisa menimbulkan gairah, maka di situ juga termasuk apa ya, hal-hal yang diharamkan juga ya. Terus kalau ketika kecil dulu seperti apa yang disampaikan Ustadz Azhar itu, memang saya sering dulu sih seperti itu, main sama
sama teman-teman perempuan ataupun laki-laki main bersama itu nggak ada masalah buat rumah-rumahan, ya kan. Cuma sekarang itu sudah nggak ada lagi. Makanya momen-momen macam itu memang sangat indah, sangat senang, sangat bisa dirindukan loh pada saat ini. Makanya zaman sekarang itu nggak ada seru-seru kayak dulu ya teman-teman ya. Kalau zaman sekarang itu apa-apa semuanya masih kecil, HP, sedikit-dikit nangis minta HP, dikit-dikit nggak mau makan karena nggak dikasih HP, dikit-dikit pokoknya semuanya HP gitu kan. Nggak seseru dulu ya. Kalau dulu buat rumah-rumahan yang kecil, terus ada yang pura-pura jadi tamu, ada yang pura-pura jadi tuan rumah, ada yang pura-pura bawa ini itu dimakan, itu kok pokoknya seru banget nih. Kok jadi cerita-cerita masa dulu ya, tapi ini apa ya, indah untuk dikenang dan sulit untuk dilupakan. Siap ya gitu teman-teman. Oke, semoga kita semua bisa mengambil hikmah apa yang disampaikan oleh Ustadz Azhar itu tadi. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa di next video atau di program ngaji bareng selanjutnya. Akhirnya dari kami, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.